Zoo no ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, hnub no kuv tus tij laug no thaum twb xub tso me rau nej xub pom poob hauv tus dej no, ces peb nyob ntawm no ces yuav thaij ib qho me rau nej sawv saib. Hnub no ces peb yuav tso nws plig na, tso nws plig na. Ntawm no nyob rau lub xav Pam Vis na, Nooj Vaj Xyeem na. Poob ces poob rau hauv tus dej hauv no, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Dej no dav tsawv thiab puag pem dub nciab ncoos puag pem xwb na. Tsua li tsua siab li siab xwb, mus cuab ntses hauv tus dej ne poob hauv na. Saib no, coob npaum no kwv tij phooj ywg sawv daws tuaj saib. Hnub no peb tso nws plig na. Teb chaws ntxhab tshaj, roob zeb roob tsuas xwb na, ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Peb lub teb chaws no zoo li no xwb, nyob rau sab Nyab Laj teb, sab qaum teb na, sab puab ciam Suav, ciam Suav, Suav teb ces nyob rau tim no na. Hla kiag tim lub roob tim niag ntxees kiag rau sab nraud ces Suav teb na. Peb ntawm ni mas tshav kub tiag tiag. Haj tseem yuav ua nqaij thiab no, haj tseem yuav hau nqaij thiab. No yog peb tus tij laug na, tus tij laug Nyiaj Pov, tsis ntev los hauv twb tau hais tias poob dej na. Saib ib tsoom phooj ywg, haj tseem muaj ib lub nkoj na, haj yuav dhau tus dej ntawd tuaj pem na. Npaj siab saib. Lub koob thaij no tsis tshua zoo, thaij tau twb pom tsis tshua zoo ntau, lam saib. Saib seb, lub nkoj hauv ni loj tshaj thiab, tau tus dej tuaj mus pem na. Lawv tsa raws tus dej nce toj tuaj mus. Lub no nkoj teem na. Tus dej hauv ni mas rhiab neeg tshaj tob tiag tiag tus dej hauv no. Thaum mas ib cas ntawm ni mas tob puag hauv lawv thaij pus los siab tshaj, tsis paub xyov siab npaum cas na. Saib xwb, lub nkoj yuav tuaj mus puag pem tsuas puag pem. Pem no tsuas xwb, tsuas xwb, tus dej qhov puag pem puag nraud los na. Mus deb xwm pem, lub nkoj yuav tuaj mus puag pem na. Hlais nqaij yuav hau nqaij na. Pem no tua ib tug npua me me na. Tua ib tug npua me, tseem ua nyuag qua ntawm ni na. Saib seb, tseem hau nqaij na. Saib, nkoj puag pem, ib pliag thiab mas thiaj ploj puag pem, mus qeeb tshaj tus dej deb tshaj, twb haj yog mus nrawm nrawm thiab ka. Ib yam cuag li maj mam xwb, haj yog mus yoos yoos thiab. Nkoj puag pem no thiab. Pem no, yuav luag ploj. Pem no qab tsua no siab tiag tiag na. Tej deb no ntsia mas tsis siab pes tsawg, txog no siab tshaj. Thaum twg ua xyeej mam li mus puag pem lub roob pem no, muaj lub tsev pem no, mus puag pem lub roob pem ni thaij rau nej sawv daws saib na. Soj qab los saib thiab. Nyiam no pab nias like rau kuv thiab na. Pab txhawb kuv thiab, thaum twg xyeej mam li mus thaij Peb cov tuaj roob hauv pes rau nej sawv daws saib na. Dab tsi muaj cov tuaj roob zoo nkauj tshaj cov no thiab. Me nyuam coob coob no tuaj ua dab ua qhua. Thiab lub no los na, txiv qeej yawg, muaj ib tug txiv qeej thiab, tus txiv qeej ua ntej thiab, thiaj los rau ntawm no, muaj ib lub txaj na. A los. Ib sim no peb los tsev lawm, nqa qhov ni los tsev na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tsoom phooj ywg coob tshaj. Los mus na, li no xwb, zog peb mam sib ntsib dua na. Ib sim no los mus na. Zaum tso na, lub seb mam li rau thaij rau nej saib. Xaus li no lawm xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Xaus li no xwb na. Tsoom phooj ywg sawv daws, hais li tab sis hnub niaj hnub peb tuaj mus na. Peb tuaj mus na. Hnub peb rov qab xa nws rau tuaj mus na.